Nabi neupeugah lam saboh hadis, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Ngon ileumèe udép Islam. Tanpa ilmu, maté Islam. Nyawöng bagi Islam adalah ileumèe. Ha, meunyoe hana ileumèe, jahé. Jadi, meunyoe Islam hana ileumèe Islam, nyan lagèe bangké, bangké Islam. Sementara lom neupeugah lé Allah lam Al-Quran, "Udkhuluha fis silmi kaffah." Ha. "Udkhulu fis silmi kaffah," kan? Masuk olehmu dalam Islam secara makna sempurna seluruh aspek kehidupan beusesuai lagèe rumusan kaidah Islam. Nyang keujeuet ulama awai takalon teuk geubagi ileumèe dari tauhid, fikah, tasawuf. Ci buka kitab tasawuf. Kon bab zikir tok. Geutanyoe watèe kheun tasawuf jak ateueh ie. Ha, jak ateueh ie, jangan aja jak ateueh ie kon tasawuf. Pane na ci buka dari phon tasawuf sampai habéh. Mulai dari ibadah, óh lheueh nyan menyangkut dengan halal haram dalam semua aspek. Sehingga Imam Ghazali, di dalam tasawuf, pakriban geupeugah rumusan nyang komprehensif lam tasawuf. Seluruh muamalah manusia antar sesama manusia, apapun dia, harus memastikan lhèe boh hal. Adil, ihsan, syafaqah 'alad din. Maka ulama geurumuskan teuk huköm nyan na halal haram. Apapun nyang tapeubuet lé geutanyoe, nyan harus tapastikan meunyoe kon halal haram. Untuk tateupeue halal haram nyang na lam rumusan Islam, beuna ileumèe. Nyang keuh nyang tapeugah bunoe kon, han sép göt watèe seumeujid tok. Watèe seumeujid tameuratéb, watèe tameukat ubé na ureueng keunong peungeut bu tanyoe, keunong ilèe. Ndak boleh itu. Bukan Islam itu. Maka idéh na ileumèe muamalah. Keujeuet idéh ta-eu teuk. Pakriban. Ha, pakriban geupeugöt lam tasawuf dalam hubungan ngon manusia. Na hukukul walidain, hukukul walad, kewajiban orang tua terhadap anak, kewajiban anak terhadap orang tua. Lheueh nyan suami istri, kewajiban suami terhadap istri, kewajiban istri terhadap suami. Nyan hukukuz zaujain. Nyan na aturan-aturan agama. Óh lheueh nyan dum na karabat, hukukul karabat, hak karabat, saudara dekat. Ha, nyan na etika, na aturan, na halal, na haram, na kewajiban, na hak. Óh lheueh nyan na jiran. Nyan geupeugah di aturan. Karena meudosa di dalam berjiran. Sidroe ureueng geujak meungadu bak Rasulullah, "Hai Rasulullah, lôn na teutangga, leupah jeumot geuibadah, tapi geusakiti teutangga geuh, meuganggu ureueng laén, leupah brôk akai geuh dalam hubungan beuteutangga." Nyan kiban Rasulullah, kiban ibadat geuh nyan uroe malam. Uroe geupuasa, malam ibadat, dakhalan nar, masuk neraka. Artinya harus baik di dalam bertetangga. Aturan Islam. Óh lheueh nyan na sahabat. Ha, na sahabat, suhbah. Beugöt teuk adabus suhbah. Óh lheueh nyan na adabul ma'arif, na keunalan. Ada sahabat, ada keunalan. Beda antara keunalan ngon sahabat, nyang geubeda. Ha. Óh lheueh nyan na asdiqa, sidik, na ukhuwah. Tingkatan-tingkatan. Nyan na aturan lam Islam di dalam pergaulan antar sesama. Na antar laén agama. Sehingga meunyoe jiran juga, jiran na pendapat, kadang-kadang bak ureueng sikureubeuen geuyue jok keu jiran. Ha, Na pendapat yue jok keu jiran walaupun Yahudi. Arti jih Islam yue jaga etika nyan. Arti jih Islam nyoe leungkap. Cuma meunoe, uroe nyoe pakon meunan teuma. Pakon ureuëng Islam hana meu-Islam dalam semua bidang. Gagal phon riwayat pendidikan Islam. Na riwayat dikeue. Ha, meunoe meusti i Aceh. Uroe nyoe i Aceh peugét syariat Islam. Pane mungken ngon dinas syariat? Phon ngon ileumé lé. Meunyoe ileumé harus fungsikan lembaga pendidikan. Lembaga pendidikan mulai SD keu mandum na ureuëng. Dak umum na jak sikula SD. Cit hinan lé peue syariat. Meunyoe 16 thon ka u likot, ka mulai robah cara pendidikan aneuëk geutanyoe ileumé fardhu ain, fardhu kifayah, uroe nyoe ka lahé generasi beda. Hai nyoe meugasa SD 16 thon ka u likot, uroe nyoe kon ka lheueh sarjana. 16 thon ka u likot, uroe nyoe, nyoe 16 thon padum thon ka? Hai ka 16 thon, peue padum thon ka 16. Man 16 nyoe geulasa SD. Tamat SMA, 12 thon kan? Dari SD kan? Tamah 4 thon teuk, meungkali kuliah. Mampu pasai uroe nyoe 80 persen han glah Quran. Pakon hana soe peu-Islam pendidikan ureuëng Islam. Ci meuseu aneuëk geutanyoe watée tajak jok sikula glah ileumé agama ai, han bahagia tanyoe. Lé nyan na ileumé peureulée kifayah. Ileumé donya, ileumé keumaslahatan udeb, ileumé agama menyangkut akhirat nyang luwah nyang peureulée kifayah. Man pajan teujadi? Pakon keu jeuet meunan? Ha, pakon? Kiban tateupeue Islam gob meulam ulée droe teutat. Oleh nyan lom itanyoe sendiri salah. Nyoe urusan donya, nyoe urusan agama. Pane na urusan mandum urusan agama. Ha. Maka hana geupeugét rumusan ulama awai, ilmu fardhu ain, fardhu kifayah, ilmu Islam. Ka ulama awai geupeugét ilmu Islam dua peuet. Hana ilmu agama, ilmu umum, ilmu nyang jeuet. Na ilmu fardhu ain, na ilmu fardhu kifayah. Ilmu fardhu kifayah na nyang menyangkut diniyah, na nyang menyangkut duniawiyah. Nyang menyangkut dengan duniawiyah untuk kemaslahatan udeb. Maka ta-eu teuk idéh. Até geupeugét di dalam kitab tasawuf, dalam bab aqsam taat. Aqsam taat. Taat nyang paleng rayeuk khilafah. Tetapi resiko luar biasa. Salah-salah tamong nuraka. Itanyoe kon, idéh geupeugah taat nyang paleng rayeuk, idéh geupeugah nyan hana urusan agama. Soe peurunoe teuh? Resiko memang rayeuk ata nyan. Tetapi nyan taat nyang paleng rayeuk, lagée ureuëng jeuet keu imum. Watée geupeugah, "Firra minal imam, ka firarika minal asad." Jauhi dari jadi imam seperti kamu lari dari singa. Nyan keuh peugah brok imum. Bahaya resiko. Karena buet nyang paleng gét, paleng rayeuk resiko. Lagée ureuëng, buet nyang paleng rayeuk peubuet nyan meunyoe nyang mita laba rayeuk, até rugoe pih brat jih. Jadi tameukat jabeuet, dak rugoe hana bubu. Lagée tameukat keudè kupi. Pangkai glah ngon pingan, bubok kupi, dak rugoe hana le jih. Tapi meunyoe buet rayeuk, rayeuk rugoe jih. Ha, meunan cit buet nyan. Sehingga geupeugah teuk, gata bék tacela-cela peumimpin sultan. Nyang sultan nyan geujaga keumaslahatan ureuëng ramé, geupike untuk keupeuntengan udeb ureuëng ramé, keumaslahatan udeb ureuëng ramé. Karena geupeugah, Allah geukalon sabe di dalam tulisan amal geuhnyan. Meunyoe geukalon geuhnyan nama udeb geuhnyan manfaat untuk keuhidupan ureuëng ramé, nyan geupasoe lam syeuruga teuh. Meunyoe zalém, meuileumé ureuëng ramé gara-gara geuhnyan, geupasoe lam neuraka. Jadi hana meucéh rot ibadat tok tamong lam syeuruga. Nyang dini buet ulama di peugah lam tasawuf. Nyang duniawi, nyang persoalan kepentingan kehidupan dunia, buet sultan. Sultan nyoe tamong syurga di saat gobnyan berpikir tentang hajat hidup orang banyak. Artinya geuduek inan untuk pikir keu nasib ureuëng ramé. Itanyoe tabalek ka buet duek bak untuk ureuëng ramé, tapakai untuk kepentingan pribadi tu. Nyan nyang salah. Hai lé kujak u blang mangat rot nan dah. Jih tajak u lampôh mangat rot nan. Nyan kan meunan dah agama. Ha, maka persoalan jih ndak tersampaikan agama dalam mandum aspek kehidupan. Nyan nyang inti.